السلام ومرحبا بكم في تونيزي اوتو كونساي الحلقه الثالثه اليوم. دونك باش نحكيو على البوات اوتو. جينا لدار اودي تونيزي باش نقابلوا سي امير لمروسي اللي هو الاكسبير نتاع اودي تونيزي باش يعطينا برشا نصائح تشوفوا باش تكون حاجه مفيده. خلوا لي فو كومنتير كان عندكم سؤالات اي ليتس جو. الو امير، عسلامه. عسلامة مراد. دونك ديما نخمم فيك امير، ديك كيك شوز تكنيك نجي لامير لمروسي مرحبا باش يعطينا لي ديتاي نتاع الديتاي. دونك نحن عملنا اون روبريك اسمها تونيزي اوتو كونساي وباش نعطيو دي كونساي على البوات اوتو. الوغ اسكو انت موافق معايا اللي معناتها البوات اوتو في تونس ولات موجوده بكثره؟ وي تو تافي. احنا معناها ديجا لا جام نتاعنا كلهم بوات اوتوماتيك chez Audi voilà. Et on a vu ça معناها durant les 4 ou 5 dernières années. معناها même sur les tout petits modèles التونسي ولا معناها il exige une boîte automatique. كيما تعرف ولات عندنا برشا سيركيلاسيون برشا انكومبرومون، يقول لك انا ديما لا بوات اوتوماتيك ارتاح لي في السياق. الوغ لافونتاج نتاع البوات اوتو هي عندها برشا لي زافونتاج باش نحكيو عليهم. باهي مالا امير، اول حاجه باش نخدموا الكهرباء. ديجا احنا كي باش نخدموا الكهرباء سور توت لي بوات اوتو، اول حاجه اون ابي سور لا بيدال دو فران وهنا هي ليكيبي دو بوتون ستارت. دونك تخدم الكهرباء نتاعنا. الوغ سور توت لي بوات اوتو عندنا البي ار ان اي دي. P, donc comme son nom l'indique, park. Ouais. Donc c'est la position de parking. Ok. اللي نحطوها كي باش نقفوا ونهبطوا من الكهرباء. الوغ لازم الكهرباء تكون واقفه 100%. Bien sûr, الكهرباء واقفه 100%. اوكي. بعد عندنا ال Reverse, donc ça c'est la marche arrière. Bien sûr, la marche arrière برشا malheureusement ما يعرفوش يستعملوا بوات اوتو كوريكتومون. علاش؟ قولي. يبدا باغ اكزومبل يعمل في مانوفر وقبل ما يخفوا الاربع جيلي نتاع الكهرباء يباس سور اير. Et là, au bout d'un certain temps, la boîte باش تحمل من بعد il se peut qu'il y ait des problèmes. Je fais un parallèle في البوات مانويل، c'est comme si في البوات مانويل مازال يعمل في المانوفر نتاعو الكهرباء مازالت ما وقفتش كومبليتمون ويحط مارش اريير، دونك ديجا باش تسمع صوت نتاع البوات، فهمت؟ دونك اول كونساي نعطيه اللي دون لو كادر دون مانوفر، اول حاجه كي باش يحط المارش اريير لازم لي 4 رو يقفوا كومبليتمون. tout en sachant اللي معناتها راهو كونت ميم كي نبداو اون مود درايف ونحيو ساقنا من الاكسليراتور تلقى تمشي شويه الكهرباء. فوالا باسكو لي ديجا انجاجي. وي ديجا انجاجي. الوغ ثم حاجه اوسي تري امبورطونت اللي هو معناتها ثم لي بيي. دونك ثم يا ان بيي ما نستعملوهوش جمله هو. اكزاكتومون. اون جينيرال لو بروميير كونساي كون دون العباد اللي ماهيش مستانسه بالبوات اوتوماتيك او ديبار سي دو غاردي لو بيي غوش سور لو روبوس بيي. يموت الساق اليسار ما انساها. بالعكس هو هنا ديجا الروبوس بي اعلى من لي بيدال. دونك الساق باش تكون مرتاحه، معناها لو كونستركتور خلقها للبوزيسيون هذيا. ان بتي كونساي دون سو كادر، فما عباد يستعملوا بساقهم اليمين لاكسيليراتور وبساقهم اليسار الفران. اخي بحاجه il faut toujours utiliser le même pied في البوات اوتوماتيك pour l'accélérateur et le frein. C'est très dangereux aussi. C'est très dangereux. Donc ساعات راهو ثم ناس استانسوا بالبوات مانويل وتعداو للبوات اوتو. دونك او بو دو 20 مينوت ولا معناتها سايي بدا يستانس بالسوقان بالبوات اوتو. اي بي من بعد ينسى يرجع الريفلكس القديم ويستعمل الساق اليسار. دونك رد بالكم راهو ما يلزمش تستعمل الساق اليسار. دونك سي تري دانجرو. ما ثماش كان عباد فريمون بروفيسيونيل اللي هما لي بيلوت بروفيسيونيل اللي ينجموا يوقفوا بالساق اليسار لو فران، دونك يستعملوا هذيك. اكزاكتومون. انا تو في الفروج اش نعمل؟ دونك احنا كي نبداو في الفروج نتاعنا، دونك هوني كيما شفنا قبيله لي زاكرونيم، دونك عندك الباركينغ ريفرس وهوني فما لا بوزيسيون ان نوترال. دونك لو كونستركتور ولي كونستركتور الكل دايوغ خلقوا اون بوزيسيون باش البواطه تبدا فيها مرتاحه. دونك il faut l'utiliser. D'accord. Donc je fais un parallèle توجور مع البوات مانويل. احنا في بوات مانويل كي نبداو واقفين في فو ما نبداوش حاطين ساقنا لومبرياج افون والبروميير اونجاجي، خاطر الديسك دومبرياج يبدا ياكل في بعضه. يعطيك الصحه امير، باسكو اون في اول فيديو عملناها سيتي لا بروميير انفورماسيون عطيناها لو بروميير كونساي. فوالا دونك احنا سور لا بوزيسيون كي نخلطوا احنا باغ اكزومبل لا بوزيسيون دي، وني لا بواط اي نوز انديك
on est sur quel mode de la boîte, donc on l'a ici directement. كيف نعرفوا احنا في فم تاعنا هي déjà pour la boîte pour se libérer عندها un bouton. Le constructeur encore une fois pour faciliter هذا يقول لك le passage من دي الان من غير ما تنزل. عادي هكا وارتاح. Alors Amir عطيت tu as une remarque très importante. كي نعديو les vitesses راهو نلقاو غاديك automatiquement مثلا انت على النوتر نلقاوها exactement donc تلقى مكتوب الفوق ساعات ما يعرفش شنو عاده دونك يقع زاد باش يقعدش كوندكتور اللي اوبليجي انه يغزر هو هكا كيما توا هكا الشمس ما يعرفش انه هو الوحده اللي تشعل دونك يلا قدامه directement sans quitter la route des yeux. Question de sécurité également. Alors pour bien entretenir زاد البوîte auto ثم une vidange نعملوها et c'est à peu près tous les combien vidange ماشي كيما البوîte manuelle Tout à fait, tout à fait. Les vidanges, c'est suivant le type de boîte. En général, du moins chez Audi, les vidanges boîtes, ça se passe chaque 60 000 km. Il y a 60 000, 120 000, 180 000. C'est généralisé, c'est à peu près ça. C'est généralisé. Voilà. Mais il y a quand même des boîtes, d'ailleurs, les boîtes il y a des boîtes, les zit متاعهم ما يتبدلش، يقعد à vie. D'accord. C'est suivant les modèles, la motorisation, la puissance. Donc le conseil l'État, il est qui ياخذ الكهرباء, donc يسلكم انتم bien sûr, puisque vous êtes là pour ça et puis vous donnez vous-même les informations. Bien sûr. Voilà, ثم في المانيوال يعطيوه في المانيوال يقول له بالضبط وقتاش يبدل الزيت. À part يقول له وقتاش يبدل الزيت، احنا de toute façon كي يجي كليون chaque périodiquement, chaque 10 000 km, 10 000, 20 000, etc. Le service après-vente, vous avez fait ça, donc on va faire ça. Donc il y a un manuel d'utilisation et un manuel d'entretien spécifique à chaque modèle. تو امير معناتها كي يجي كليون جديد ومعناتها باش يجرب الكهرباء تعطيه تو سي كونساي نتاع البوات اوتو. Bien sûr, surtout كي يبدا كليون معناها ماهوش مستانس باللي بوات اوتو والحاجه on lui donne معناها les bases. Deuxièmement, peut-être on lui dit زاد quand même peut-être هو يعرف اللي حاجات كانوا غالطين. Donc on le rappelle quand même. Ou au niveau de l'entretien, que ce soit en cours de route ou même le jour de la livraison, on a à peu près une vue d'ensemble. En termes d'entretien, et puis Audi encourage l'information, le safe security. Exactement. D'ailleurs, en parlant de boîte, derrière moi, le mois de juin, juste le mois qui vient de passer, on a fait une remise de 20% sur les vidanges boîtes. D'accord. Justement, معناها مازال كي عملناها. ثماش حاجه اخرى نجم نزيدوا عليها. عندنا بون هوني نلقاو لو اس دونك مود سبور. Alors ساعات زاد تولي سيمي séquentiel, on va dire. Séquentiel, donc voilà. Là, par exemple, on est sur D. On est D/S. Donc, pour passer من D à S, donc, comme la flèche l'indique, on fait comme ça. Voilà. Et le passage, on est directement sur S. Voilà. Avantage, c'est qu'on n'est pas obligé d'être à l'arrêt pour changer de mode. Voilà. C'est même en roulant. Voilà. D'autres voitures. سامحني في chaque passage, bien sûr, يلزم ننزلوا على البيدال de frein. Pas forcément. Lorsqu'on est on conduit déjà, on n'appuie pas sur la pédale de frein, on change directement, on accélère la boîte. À l'arrêt, par contre, ننزلوا على الفرن pour passer. À l'arrêt, voilà. أي manipulation de la boîte à l'arrêt. De 1, من الباركينغ لأي حاجة, donc باش ننزلوا على الفرن et on va enclencher le bouton de libération de la boîte. Sinon, si on va changer, par exemple, من marche avant, je me suis au marche arrière. Alors, je vous donne un exemple. Là, par exemple, on est sur S, on va repasser sur D. Mais le N, le S, on n'appuie pas. Vous voyez? D'accord. Par contre, ici, si on va passer sur R, elle passe pas. Donc, il y a la pédale de frein et le bouton. Voilà, donc en fait, عمرك ما تفرسي عليها. Non. Ne jamais forcer sur le levier. Non. Alors كي باش تفرسي, ça veut dire راهو حاشك بالبيدال. Exactement. باش تنزل عليه. Et le constructeur, pour faciliter justement le temps ou les manœuvres de stationnement, كي نبدا نعمل R هكا وباش نمشي, ما عادش نولي ننزل directement, نولي نهبط, c'est beaucoup plus facile. Super. Alors ثم في نرجعوا للسبور, donc انت عندك هوني مثلا عندك drive 1, maybe drive, voilà. OK, sport 1. Et après, il y a une autre, voilà. Et le mode manuel, donc comme c'est indiqué, le four. Donc le four, c'est le rapport supérieur. L'autre, c'est le rapport inférieur. Voilà, donc en fait, on fait les vitesses. Exactement. Semi-automatique, on va dire. D'autres voitures sont équipées des palettes au volant également. Donc, le plus تقع على اليمين, le moins تقع على اليسار.
Et là, c'est au goût du conducteur qui fait chaud et hab. Alors, il faut savoir que qui t'adhère le mode sport, les passages de vitesse durent plus longtemps. À Tout à fait. avec Alèche à la cadre sportif, donc toi, les têtes là au niveau du contour, têtes là jusqu'à. Voilà. Donc, حاجة spécifique زاد مراد بالنسبة les boîtes Audi, les boîtes S-Tronic Audi. Donc, c'est des boîtes double embrayage qui m'énervent. Double embrayage qui m'énerve chez Audi, c'est, facile comme un petit peu le principe, il y a deux doubles pour deux embrayages. Donc il y a un embrayage qui s'occupe des rapports impairs, il y a un embrayage qui s'occupe des rapports pairs. Dans notre cas, pour le Q2, c'est une boîte à 8 rapports. 8 rapports. Yani, 4-4. Voilà, 4-4. Le premier s'occupe de la première, troisième, cinquième, septième, l'autre deuxième, quatrième, sixième, huitième. Ok. Donc, mais يعني كي يبدا l'embrayage الاولاني يبدا par exemple à 2000 2500 tout تلقى الدوزيام déjà محضر روحه à 1500. Donc c'est pour ça que le passage de vitesse ما يحسوش du tout le conducteur. Il n'y a pas de perte d'inertie, il n'y a pas d'à-coup. Le passage de vitesse il se fait de manière très fluide. Donc هذه حاجه باهيه باسكو كيما مثلا si tu as la قدر معناتها tu dois freiner ou تخرج عليه السيد مثلا. Voilà, مثلا هذيك donc spécifique encore une fois Audi. Donc كيما حكينا قبيله le mode D elle passe les vitesses précocement. Donc ما تطلعش في les contours. Mode S c'est le contraire. وحدها mais معناها تعديهم tardivement. Voilà, تحت الزون روج. Cependant, la boîte le seul maître متاعها c'est la pédale d'accélérateur. يعني كي واحد يبدا sur le mode D يمشي فما واحد شد فرانسيك قدامه دونك باش يعمل ان كود فولون باش يبعد عليه باش ما لا قدر الله ما يعملش اكسيدون. دونك هو لا بواط ماهيش تقعد تستناه باش تفهموا هو اللي يحب يمشي حتى لين يهبط يدوا افوار لو ريفلكس يهبط اس يشوفها ياكسيلير. Ça doit se faire en fraction de seconde. Donc il suffit exactement. Il suffit juste d'accélérer. تفهم هي même si sur le mode D تفهم تقول je vais pas passer les vitesses précocement, il a encore besoin d'énergie, de puissance. Donc تمشي معاك نجم تاخذ معاك le zone rouge comme le mode sport tout à fait. Donc, de la même manière. C'est le S-Tronic. S-Tronic, une fois ça يبسق وترجع تعدي وحدها normal, précocement, ما تسمعش الموتور, etc. Super. Voilà. Alors آخر حاجة أمير donc le boîte auto ça facilite la conduite vraiment تسهل برشا معناتها فهمت. اللي ياخذ boîte auto ما عادش يرجع البوات manuel généralement. C'est très difficile. Alors في المارش arrière marche arrière, c'est très simple en fait. Tu utilises juste la pédale de frein qui t'aide. Exactement. ما عاشكش باش تنزل على الاكسيليراتور. Exactement. انت والمشاريع اللي باش تعملها mais en général on en a pas besoin. Ouais, donc توخر وحدها exactement. هو déjà حتى si on enclenche même sur le mode D كان سايب وساقنا على الفرامل باش تبدا الكهرباء تمشي بشويه. Il suffit juste de lui donner un petit coup de pouce l'accélérateur باش تكمل تمشي. فهمت. Amir, merci beaucoup. De rien. J'espère que les conseils ان شاء الله يسمعوهم خاطر برشا مازالوا ما يعرفوش يستعملوا لا بواط اوتو. لا ثم برشا سهلوني سي بور سا كو جو سوي فينو سبيسيالمون. دونك سهلوني شافوا البواط مانيوال سهلوني على البواط اوتو دونك فوالا. Merci beaucoup Amir. عايشك. À bientôt. Bye bye. ثم حاجة حبيت نقول لكم qui est aussi importante, c'est le P. Donc انتم كي تحطوا الكهرباء vous placez le levier في le mode P parking. ما تنساوش اللي ديما ثم الفران. Donc هوني الفران موجود électrique. Ok. اما sinon ثم bien sûr le frein à main. Donc voilà. Donc لازم تحطوا le frein à main. P, ok, mais aussi le frein à main.